Hinja mafam marang khangda pakhatpa phaurai lanjinbagi mama laamni haibasu khangde mabu ajatpa khuding senaduna leirabra amuk sumanda lanjinbabu pambagi wangang amata yaukhide ma sengna lanjinbaga khatnage chamthoknage haina lakpani tanja dragade sauningman khraduna thina ngangpasu yai ngangsu ngangki likla marai ongkhatuna mi mamangduda hen ngang bahorai ichanu pasi atopa nupi maga lohongdore tabada nasado leibi yaramlaroye nang paisa kayam paige imung manung jugo jadabi nupi singse nupa paisa paiba thibadane nang dongna loina waramgadra hairo nang nupa ma paisa do ima nangonda suna piba ngamra yengge lanjin bathawai nungaitana henja de yengloi henja da mamai lukthaduna pendabagi kaptuna leirambadu ubada mama da onchilaga ima wadu khara henbalai likla majanupagi manam ganda boplauna thai nangsibo pangiro singiro ima babta trene he chumna tinaba marup oirade pai nangbu moithem tawduna lang thaklaga phana bodnari base nangdi apangadani na khangamoye hai henja tawsinaru no ibema hainingbodo sat hairo ima icha thabak yam yami nangi na chalu patong bokse hana na yumda puraga mami se ko tholu phajabanu bi ubada pamliba phajabanu bi ubada ngauriba magi wakhal khanthana ba paliba makokse hana wastak thokbiruko nakandagi nupa magi lumlum lawba khonjel ama khangna hairakliba wadu tabada likla mamai sat onthorei lanjinba hinja ani maksu chap manana onchilakpada pameldu mapi ira jena mamitu ngangsangangna makhoi tamna khane ginglaga lerambadu ubada henja khangawdana mabuk nungsiba phaurakhi asuk jiraba ikaibana thumatlaba madamsida magi michang amakhang tarak jungthorakpasida henja mathamoi pena lona mabungda nukjarei likla punga ke ngakna sakhangdaba michang changlakliba nupaduda onchilaga somi bungona kana aikhoi maselgi marakta ayetpaga pibidana aigi chanupadaga pautaka pibiribasina kanano pamel sauna prap changlaklaga yam nakna leplei imang de gaujagi imamanbe selakliba phirol siriba sana amade leiriba thakwanglaba sakphamduga hairurabade mibu chanba haibage magun amadi yauri adubu madugi onna tainabada hu yauba wai ngakta haibiribasibu nupishina nangina chanupase hai haibage brahma leirabra chumi henja pamdabagi yani khanna pangai haiba pangangang tawjarabasu adugumbagi brahma leite khudingmak magi majanupagi su maral chawna leiche haiba khangi aduba ajaw aram kaduna thang khenai de thiruba magi maralni madu pumnamak oiduna su ma chopadi yade khanduna namai hairei sob ibungo su nupi sipambada yawba nupasingi marakta yawramgani haiba ai thaje nangna khara takpiyone aigi sase minister gi majaga haina singaduna leirabani ne aikhoi myam gi mai chopnaba mana singadori adugi nganna haidokpi balakpani nupi se sel khara chopa maline aina di jaga icham chamna luna tinabani khana nungshi chana na tawrubani madi matik mapa jadana thaga sulamina henja handak mukti tabalakpa ngamlaktre thamoi digi phungatlamba maigi chingdu khudakta mayak buba wahai kaya mo olaktuna jinbal tamna paithorei yar tokpiro aina lanba ngaptane adubu ai nangina chanu patho karigumba hiram amatta da haukiba leite hoi aingodagi hena magulipi nupi maga luhongkhibada aina chakadaba leite adubu na chanu pase hana warakpa tambiyu ai masakse hana phoginu the asawbane hinman khibana lanjinbagi makhong mayada tinsi jaloi henjana khallibana maduni thungnadaba launadaba hainaduna amaromda thamkhraga magi mamana ngangliba wa mayamdu
mabu tasengna nungsibiba oitarade khantaduna marei yetpa yai madusu tawdadana tumina uyungum lepaga leibudugi saurakpani machanupada usithawoidana tinsilakpage khubakna onkhatuna thage haina tawrai nangumanasu aigi chada si hairaga makuttu thangalakpadade pamelna nakandagi changsinduna phakre mayadu krak chikpa makai liklade gingaga nangna migi machana minung shilektana ngangbudi yaraga mana makongda tinsibudi adaba hey ngangbada natene makhazai sida on-onana thagdori bane pamel amukasu khanglaw lawraga tinsitpa yade hairade mathabak sida kaushinba tare si hairaga makutu kanthatlamduna lanjinbabu amuktang khongpakna kauthaki tanja khangawdaba lanjinbadu nakanda sallaga dai haifiti chaina khoduna makut anbasu ngamdana leiringai pamel chenchinduna lanjinbagi purita pairaga chingkhali handak mukte araiba thauna pangal phudoklaba khonjela makhak sauna thadore ipameldu ayo komona chindo nangna hobra henjana hobra nangi namana migi machada chairaga nangna kari sahaida lepido nangsibu namasina poktama macharo ibunga nangi to khare henbali hai nupe nang wangang kan sanari se nachanu pamani nang tumina le henja makhol thokna gampaduna pamel gi manam ganda chakna pop tharaklaga hairei noi subaina ai maram gi khanabi gano ai ami kai cheye ko to tado dapame nang lan bro nang lan lu braba kai gi tumina le durige henja mapam dudagi mapi te thokduna gam mapanda chen thokre pamel una lanjen bada makut chingladuna ki halai matung manau henja da sopyar magi punchida nangna yelakano nasagi naringda baphaw namana pai manangna su karisu to ngamlar namana pana seliba phabanu biduga punchigi oina nungaina lemina si hairam laga henja buthuna tanakre ligla tanjare khanduna pamel hekthokkibaga uredana haujikte nangi mangda kapsinaribani ne chasila imana haiba mukchumba leitabani ijabu sokro lanjenba thabak mapada haifit pairaga khana gengtuna pamel nang limna di thar nangi sumatam lakhini dana ibunga manarunu angauba makuk chakpa mibu mali henjana gari thauduna jatkibado pamel su thuna tanake mathong maram khangda wakhalna phungatuna gari thauраklaba henjado road divider duda makhol thokna saphok kanna thengjinduna leimai dai thakre pamel laptakna ure henja ki tawkhibadu hek ubaga pakhatna laurei henja phibam du urubadai pamel do gari gi speed kan khali mayam marang koisinduna accident thokpam adumda hopchinakre pamel mayam maraktuda yamwana haijarei mayam ai khaba madeng amukta pangbiyo gari amada thorang tobiyo chanbiduna yengaga leibigano mayam maraktudai gari puthokke haiba mi kaya chungthoraktuna henja buthuna hospital da pukhalai ahen bisomda pambom chongbada yadre yam pakhane henja da call tawrai phone do pamel da oina pai khalaklaga hello che ai khoi henja de pamel khitang thuna che ai pamel ne ahen bi jingnana hangai nanaw kadai da lekhrage mam ta pa hello pamel paudu karamna tamgadagi khali ahen bi do harchon banina paudu amuk tamlubada kari phibam oikini khanna yam wajari adubu wadu thaidoklaga ngaki oina khamai che mado somda hajuk lashalamo che ai bigi tharage yam thuna koldu kaklaga bigi da tawshili thokriba thawdoktugi matangda loina tamlaba matung ahen bibu hospital phapurakna ba khangalai hairibadumak bigi su tawi chapchana hospital mamang yaurakpada ahen bi ngakna hangai
Biki, aikoy lai si kay dano. Biki tap na kumai. Je, manung jangaga kang minarase. Ay su kang di. Ani do gam jang minarakli. Ahen bidu nung sathi ba na loy kray. Pamil so, ahen bibu pajana pamalaba matong ising botol ama pitai. Wado marik jum na damduna wakalwana nungay tana ahen bidu yangai. Ahen bi manaw sokpado ki panghat kidre. Lanjin babu kauduna kubak na thaning bahay do yawre. Mamak na adugumali chan. Chi, yang penti pamen. Chi hau chi kari daw gada bano. Hai na konjel thok na kapa haurai. Sang nung ba pangkat pa anina masapong bado may na chin bagum thokli. Pamel na soy na batari kanduna ahen bibo tap na tem na bahonay. Biki sumating pang sila duna taptan na ba yam kan na hot na rai. Asum na ngayak ki matong doktora malag duna. Sogli ba sige miyaw bro. Pamel puk awat ki duna. Ekta hai biyo doktor. Pesense ikradar laire. Yarade kanadagi done tawsige. Pamel munna khallaga khudak ta pakhum pirai. Yane hekta yang biyo. Pamel ga laboratory rom da jangmi nakri. Tan chaba haidune. Pamel na hinja da ibi ba yarambage khudong chaba lerambadagi idu pire masada jingnaba amata leitana. Doktor singna phajana yengsinbiduna hinja busu kanbangam jahore. Somda sana tombi amadi James laman khumningbana leifam chafam khangakri. Thorna mamangda su pawa matam lakri. Pamel na su James bu hatpa pami haibase. Madu hektaru badage adum khangli. Leisembi na paw yawkhibana Pamel na laman khumningapagi idu lakhibani. Sana tombi mathasa na hairei. Khayam kuina hingduna thamki ge haibano. Ahin hena lushilhaningi bane. Ima, ayam ware. Wakal suntaganu na pamacha. Karisu na tabani khaladuna nabungning changna may pangnataw. Adum na ngang na ringay James kida Thor lai. Thor na khaliba na sini. Pamel bu na James na hatlalaga magi mapagi laman kumboy na. James wanaw ay jarabaso mana amuk hat ke khanbani. Manung dade makoy amata maning thungba nate. Maram asina yekna baloy na oiribani. Kana ba amagi damag James ka punsin na bani. Thor du tapna. Indongja. Sana tombi momon taw na. Isa sulagritana. Pam. Ahum do wari si thanarae. Karam na Pamel bulo shinsige haina. Thor na video na chingbado uladuna hairae. Yarade police na sinakrase. Sana tombi thuna. Aduna pagda boyrade tawkrase. Mabuta na gadabagi mahod adumna sinakibana pai. James ni madu pamlamde. Jail da laiba haibase asiba nate. Maduna punsi chupa malaygani haibasu nate. Yaradi loisin kibadu ni pamlise. Maru muthat kibadu. James yaning dana kumai. Taray banate. Tungday munda solaka da boyrade. Aigide loisin kibana na pai. Sana tombi karim na kumai. Adu oiragana na tawdo thuna pangtholodana. Thor sumating pangsilaktuna. Hoyne aduna pharnine. Aina si utlaga khanaba yabado khanabagi wani. Sana tongbi nokmi tawna Thor da onchilai. Ichani de onthok pathabak budoram leda. James Thor chap manana. Hingna bahaiduna angamba upai sijinnarakpani. Sana tombi wadu samjilaga. Phai. Wari kaya sanaraba matung mayumda halaknare. Heli, paudu tabadu yamna nungaitre. Asuk thajana khalluba lanjinbana ulakliba attitude ki khallaga thina chaining basupoi. Lanjinba ikai khangdaba makai Heli da call tawrae. Henja ka wari shanabra. Heli phathaba nangde. Bete hibliba henja ki matawdu yengba ngamdraduna athiba wahai pumba lanjinbada loina haithaki. Hey, mitibong mitamba. Nangonda henja lawdi yade haina kanan hai. Atuk chawkhataba. Nangse
aina matam sangna marup oiduna leirambasa aigi khoidagi soibane saglon puba nangmuk ani suramna achuk tamba malaga mi amagi punsibu khangu takta manghanbana yadri yadri habada kana nangonda first tawone aingonda ngasidagi na call torokono nangaiga mari amata leinadrabani lanjenba nungaitana nang henjabu amuta kauthokpiyo ai ma puduna chalo hairasu chalage heli usitana noglai hauzik thawna leiriba dumna ngasai na magi mangda leiramlagadi maningda leplaga kubak hauna khuramgadabani adubu matam hankre hauji henja hospital dale ha henja bo heli kumaina no heli sauningasu makoldo khaji oladuna nungaiba phangakdraba aigi marupse noi miyam jangdura namdana hatokpi dore accident thokibagi waridu liraga heli tapna hairei lanjinba ima ipa haibasimu loba leitabane mama hoina haibado haibane nang lohongbagi wadu yakru aina saunungduna pangangangasu aisa thainagi nogi heli dunai heli susut tawna kapakpadu taraga lanjinbadi thamoi kaikre खुदक तुदा हॉस्पिटल दे चलगा लाले हाइजरुबा याबनी अदबु लालक्सिदा तपना तौरगे निंख्रे हाथु हाथु तौबा थबक अमता माइ पाक लोय खनख्रे थोर मयुमदा हलकबगा मपा तोमालगी फिबम दु उबदा थमोय काइख्रे असुम तौरबा मपा नते पुमनमग जेम्स न थोकन खिबंगाक्तनी खल्लगा मचिन मनावगी मरकता याम कनबे यिकनबगी मरी अमा सागतखिबनी ममासु मफम मरंग खंगदा हातोक्तुना लंथोकलमखि तोमालना वारी लिबदगी ताख्रे थोरदी वारी पुंबा खंगी मरकसिदा खंगद्रिबा हाइबबु हेंजा होइगी मसक खक्तनी साहिब सिंधुना सनातोंबी फाख्रबा मतुंग याम हाइसिंगना सनातोंबी मखोइगी मरक्तगी नानथोक्रे हाइबा साहिब तुगी मखादा लेबा नुपा अमा खगना सनातोंबी बुथादो पिखी मदुगी मतुंग मपमदा चंगदुना लेरखिबनी साहिब की मखादा लेरकबा नुपा हेंजागी नमपा हारी थेंगनबदगी मखोय अनि लोहंखी मचानुपी अनि फंगजरबा मतुंग लाइबक थिबा थौदोक अमदगी हारी लेखिद्री चिंगनबा अमदि लेखि मतमदुदा हारीना सनातोंबी थादोक्तुना मागी लोइनबी ओइखिबदुना साहिब सिंगदुना साउना लोंगमा पार्टी तौरगा दोलांदगी इंथादुना हातखिबनी अचौवसंग ओइबना वादो कुपसिंदुना थमखिबनी सनातोंबी पेंद्रसु पेंदना तुमिन्ना लैथोख्रे मागी पुंसिदा थेंगनरकबा खुदिंग अकीबगी मसक ngakतनी असुमना पुंसिबा थेंगनरगा अमुक अतोंबी ओइसिंदुना लैखि पामेलगी ममा बो हातोकबिख्रबा मतुंग हौजिकती अफबा अमत्ता खनबा हैरक्ट्री लंथुम मी हौरक्तुना मागी मखादा पुमनमक थमनिंगलक्ले थोर खल्लुरगा जेम्स बु साउनिंगबना मै हौरे अदुबु ngaikhiba tari matam khara जेम्स नंगना नंगी nama unarini khanna hui amagum thabak mayam pangtholabasу nang punsigi nungai pham khanglai nangi hek naknaba aina nangi maningda nangi mi saduna nangi pukjeta thangna thengdadogi lei haibase kawdaba pai nongan phung tawrakpadu pamel ki phone da number anauba ma call lakpaduda uiron saron phone du paikhali yamna hautaba khonjel ama khakna Mr. Pamel nangi matam lori nangi leisi bi hauje aikhogi khutta leiri athuba matamda nang su laktrabade leisim bigi asi bhakjang se yenjaru lo Pamel sauna thukau galaga hey nang kana leisim bi kadai dele nakandagi nupi mana kaptuna phone du hairei dada nang lakano ai bu hat khaira bas hat chanu adubu dada nang di sokaning diye nang lakano dada phone du dei amuksu yam sauna hai masilam yam heline law hoina ko hairaga manung kaduna lakano kaina madu hatoko